along New Delhi, labangso alogot pini dak Foundation Day ketalon pon along, labangso chengche aphrang ilitum dak BDC alama mate a-flag ingthurji aphan ilitum dak a-president do, lasi labangso alama ingthurthe aphrang nangliphan puhui tak pen, tapi pen. BDC zindabad! Zindabad, zindabad! BDC zindabad! Zindabad, zindabad! BDC zindabad! Zindabad, zindabad! Piklo, pen ining arongpik, pini ason son lason arni kachetheklong, ilitum kachetonglong, an arni keme borjan along isi apor kemo pusi neli mathaji. Lasi pini laso a-BDC office kangpu, mate pini a-foundation day along chetong rapet ilitum dak Borjan Development Committee along Chief Advisor, mate alangli ke ilitum kopai lo je, alangli ason son ilitum along advisor nangdodun, alangli ke council along a-board chairman, lapen ilitum along committee along rapet VP Khoya Engleng akehai, lapen VP Kaman Tisso akehai, lapen VP Kalpana Tissopi akehaipi, lapen GS neli along nangchingrapdun GS BDC along Boro Tokbi, lapen Chandra Timung, lapen ilitum along kadokave klem rapet office bearer do-an, lapen rong asor do-an, lapen dak pini ilitum aphan boha nangchang vek arong asar akehai Kro Sangho, lapen nanglitum kadokave social media atum aphan kechengsi neli ahin pen BDC akardom nangpajirlo, kardom. Lalo arni kasok pu tapo, neli asap pu. Lutpak kana hodai. BDC should be open to any penam keparlo pulote, hala BDC lahai laso government along ke, ako Tum media bitung tum kevang apot choro lo. Pini ilitum dak emethang office along pini 9th Heart Foundation Borjan Development Committee laso a-foundation day abang ingsamjin pen non pachun longlo. Lapen alohi kachopha ateng pen alohi atum sita vanglo. Lapen ingsamjin mephun me-et pen pini laso program abang chunlo. Pini la 9 foundation day ahut koson pensi nanglitum la katong? Lalo nelitum la ni ingkoi ni angbongsi nelitum foundation day plus la ahem sita kimpi kimlo, foundation day itivet pangrum rapet. Amat la ilitum EM aphan choro nangji, alangli along chingvai damlo netum, amat alangli abang non mat pon serang oi pulo, tangka kereng nanglo dolo nang. Nangkepidun arni amat nelitum JCB ahut phitlo, post nam phitlo, a-post parja aphan aphi ke ahem tang nangji pu. Aphi pu purilo, CM along damlo, ako CM abang ta la angsong ingchin ahai pura nangcherapdunlo, tangka suri phokep lo nangcherapdun. Amatsi pini abang ke, ining karong ta chethan the set an ya mene. Are, 10-20 din pen hem ihum patang de nanglitum theklonglo lake. Ahem keding loksi lake 40 foot ahem. Lapu labang ke 20, 16 plus 6, 22. An ahem kethe si kim tanglo nanglitum theklonglo. Lasi labang ke kaprek kalilo, ilitum EM, lapen CEM atum hirjumelo, lapen ilitum Borjan Development Committee along klem rapet atum kachepaduk ajoinelo, lapen ladak Borjan along arat atum a-blessing dolo pusi, a-blessing me-o ajoinesi nelitum pini lason angdeng an kechunlo pusi nelitum matha dam. Sala, angdeng sirkep non nangkele pen nanglitum kopine keklem kechun lason dolo ma, lapen ke kopine keduk kesung lason kachetong nang dolo ma, lapen ke kevangji la arni kopilo nanglitum klem pon? Lalo pini sita la mei along sita aluhi atum pen isi hini alam nangthan kanglo, nangpare kanglo, ning aronglo. Lasi nelitum abangke keklem abangke penang klemlo, la 9 Foundation Day pusita mohet ta nelitum meeting along pulo je nelitum angbong abang laso abang ingtonkok. Sita pining January, February pensi nelitum ako laso pa-active thu. Lasi hopu ke ini arni abang hisap nangkoklo, 9th Foundation Day pusita. Sita hopu ke langdam nangnelo. Ningkan isi ta avelang, 5-6 ma angbong ke nanglitum social media along ta theklongpo nelitum. Dak Borjan along kopi kona koson seta nelitum langdunbomlo, mame jongsi pine kechun do, mame jongsi pine kesung do, nelitum dunbomlo. Lapen nanglitum theklonglo, nelitum nong achu ta Langvoku along ta nelitum plantation drive program ta kurilo. Lapen ke hala World Environment Day arni seta nelitum ho lapu border apar nasi lamsi nelitum thengpi thengphrang elo. Lapen dak Borjan along kedo SGB, GB atum pen seta nelitum meeting sitting ta dolo, nanglitum theklonglo. Kechenglang masi hala, mane abostu abang theklonglelang je success abangke seta, result abangke seta akam abangke ene mane progress bomlo. Kechun damji ene si mula. Nanglitum theklongpo ne arni si heta press meet along pi mo December along isi mesen angthek Borjan Development Committee keklem abang nanglitum theklongji. Athe nanglitum theklonglo, Borjan ahomusti ke nanglitum theklonglo. Laso homusti henlo non 26 homusti pen ke danger nai lo. Neli puji pu abangke Borjan Development Committee isi a-committee nane asong atum abangke sengsedet ta chok nane, Karbi hijan kachidai homusti ason son along ke. Kita nelitum homusti along ke seng nai, 26 nong, 21 nong Borjan homusti along ke seng nai. Nanglitum chini pakka lo, dak ke danger pik an. Ai ta neli ke lake ning chibi-elo, ladak ke danger pik an. Ladak ke not only bang, dak ke methang amonit Karbi pen mata danger do. Isi hini alam pudamlo pulote. La longle ahin abang. Longle jongsi ave te nalo Chris Rongphar adam. Ilitum nalo adam. Longle abangke dak syndicate mohet Mulen Teron ta pulo. Syndicate aya si dak ke nangbonai monit atum. Lahai thangji pulote ajek along ke politically abangke arlo ke kachirap dopo seta isi asong nelitum dak arjap nangkok. Lapen nanglitum munthi tahai je Borjan Development Committee ke lake aso organization dak only Borjan alongsi dochot pu labang mathari. Ne kaita ningje verlo. 26 homusti amonit ta Borjan si amen nangpilo. Lasi nelitum abangke betul abangke laso asong ke, laso organization Borjan Development Committee ke lake thepik lapen responsibility thepik pusi neli pudamji. Lalo nelitum nangchoningri abangke nanglitum kadokave lapen Borjan arat kadokave SGB pen chenglok, GB pen chenglok, kadokave lo jo individual ma chok abang pusita Borjan aphan jongsi kachinghon do pote nelitum along vang-oi nang support dunoi pusi neli abangke laso platform pen choningrilo pini. Sir, ante lake jongsi nanglitum la athepi ke-enpo la Mija Bhagao Borjan Bachao puso athepi kedeng pote nanglitum non kosonsi sai klemthubom, sir? Oh, labangke klembom, nelitum ingtonte, athe laso foundation day ajoine asap ukangton ason nangnaklo, seta nelitum ingtonte, nelitum rong asar atum along la nana si la Mija kebi he. Laso arong asar atum aphan nelitum alu pali bomlo. Seta ilong longni dolang de ahok. Pali pali un-edetlo laso program dokok ajoine he. Lapen nanglitum aphan nangthan unthulo arnisi het ta CEM ilitum Borjan homosti along joining program abang ho seta nelitum memorandum along ke nelitum ke pirthe pirthe lambatlo pu ek nombor ke lasi nelitum kejongdunlo. Lapen nelitum ako damthuji, CEM aphan chingki damji, council aphan chingki damji je prapjin pen nelitum aphan laso aputhak chingki sinang, talks do sinang pu alam nelitum memorandum ako pithuji. Lapen December malom ke angton itip ke un-elo, nanglitum theklonglo hala neli le video le paklang he, drone pen he. Theklonglo mati di. Angton ma nani irong vet ta ho chiri kep kalidet mati. Hajar hajar bigha si non Miya atum idu. Lapen lahai a-Miya atum ke an anlo kareng me alak alak si bang kakomai masi non di. Latum lok ke lapu ma ke damdelo lake latum lok ke. Lasi lahai atum aphan ke nelitum abang ke lake ingtontelo mo nangli nangkarju alam ingtontelo lake. Lapen nelitum klempo lake. Lapen December along ke isi a-result ke theklongpo. Positive result ke. Nani arong tang ho pu arnat ke dambomlo kali pu labang nanglitum theklongpo. Chobai lang. Lapen nelitum compromise me. Longle along lo compromise me ne lake maiphu ahin pensi pulo lake. Nelitum Borjan Development Committee along abang longle abang nelitum compromise me. Athe longle athak si karjapji non ta. Lalo. Dei, don atum. Chalo. Sangma.